Da·alo ia meeting-ara chinga Council Level Review Committee baksa meeting ka·a. Ia Council Level Review Committee-kora mamung sorkarini an·chingna ANBC aro ANBC B-ni demand-rang skango 2014-o jensalo agreed tax settlement-ko ka·achim. Uni gita dake maimairangko nanga, maimaiko nangja uarangko monitor ka·na aro uamang iarangko gimikko nirokna gita dake songatgipa Council Level Review Committee-ko chinga da·alo grongaha. Ia chingni grongani miksonganiara da·alo ua 2014-o ANBC aro ANBC B baksa mamung sorkari aro a·dok sorkarini nangdime soi ka·grikanichi jekon agreed tax settlement ine aganachim. Uni ua soi ka·grikanichi da·alo adita an·chingna Sixth Schedule area-rangna dingtangmancha Amendment to the Sixth Schedule, 125th Indian Constitution Amendment ong·enga. Ia 125-gipa Constitutional Amendment ong·enga. Ian an·chingni Sixth Schedule-ni bidingo ong·engachim. Da·alo iko chinga maina meeting ka·na nangahana inoba, Sixth Schedule-o jeba amendment ong·gen, iade an·chingchin nanggen, jen an·ching Schedule area-osa donggipa manderangde. Jekai an·ching GHADC-ni ning·o donggipa manderangna an·chingna GHADC-na effect ong·gen, KHADC-ni ning·o donggipa manderangna KHADC-na effect ong·gen, apsan daken JHADC, ua Jaintiarangna effect ong·gen. Unasa mijarango chinga Shillongrangchi ange adita meeting-rangna chinga ge·sa forum-ko kuliaha. Ia ru·utaonen dongaha. Skango ia Constitution Amendment-na skangoba Central-ni Joint Director dakgiparang i·bachim. Uamangni re·bamitingo, Joint Director-ni i·bamitingon ia chinga ge·sa organization-ko bikotahachim. Organization ong·ja, dake maike agangen, ge·sa movement. Jekon mingachim Meghalaya Indigenous Tribal Constitutional Rights Movement ine agana, jekon MITCROM, MITCROM ine chinga agana. Iani gita dake chinga adita suggestion-rangko ba rairangko on·pachim. Iarangkoba chapangode, Sixth Schedule Amendment-o iarangkoba dakenchim ong·ode, ba na·songni da·o jekon amend ka·na am·engachim iarangode ian dakgiparang milijaenga ingiparangko chinga seachi on·anirangko dakahachim. 2017, 16 dakarango on·achimkon. Uniko bimang ong·chipja, bimang ong·chipja dakeming da·alo ia amendment, Sixth Schedule-ni amendment-ko da·alo ra·bataenga. Da·alo ia Sixth Schedule-ni amendment-ko ra·banio, chingni niksoanio, adita dongsikakanirang donga. Uni gimin chinga an·tangtangni suggestions-rangko on·na nangnikaha. Jekai chinga point mingchikingko on·achim. Skanggiparang ong·jok chinga ia composition of members to the ADCs aro ATCs ine agana, jekon agangenchim ong·ode ia an·chingni council-rango badia baitasak member-rangko ong·genchim ingiparangko dongachim. Ino mamung sorkarini aganatgipara sak 42-ko on·gen, maibana ia Garo Hills Autonomous District Council-na sak 42-ko member-ko tangdoatgen ine aganaha. Unoni sakdokde nomination ong·gen ine agana. Governor nominate ka·gen ineming. Aro ua sakdokoni sakgnide me·chik ong·gen, aro sakbride unrepresentative tribes ong·gen ineming agana. Unrepresentative tribes ine agana bisong. Una chinga ia kattako jeaha, dake ong·na man·jawa ineming. Chingni nikaniode sak 42-kode bang·dugaiba nika. Sakdokrang nominate ka·akode uni gimin chingara seat-ko 38-na tang·onbo, aro unoniko sak 36-de contest ka·china, aro sakgnide maiba, governor appoint ka·china, aro ia nominate ka·china, kema. Ia nominate ka·giparangara unrepresentative tribes ingipako jakkalnabe, indiba dake chinga kattako jakkalachim. The governor will nominate two members who shall be a prominent citizen and belong to the scheduled tribe as described or identified in the Article 242 of the Constitution ine seachim. Jekon agangenchim ong·ode ia Article 242-o Constitution-o jerangko ST ineming je state list-o jekai Meghalaya-o GHADC-ni Meghalaya-ni ning·o ia state list-o jerangan ST channaiachim uarangkosan ba nominate ka·na man·a ingipako chinga suggestion-rangko on·ataha. Gnigipada chinga nomenclature-ko, bimingko, iko bang·an jajatokengakon. Maina District Council-ko Territorial Council minge, maina da·oda Territorial Council mingna am·engjok ingipako, na chinga iko on·titi talatna sike manderangnaba, maina inoba skango an·chingde Assamni chasongonisa, Assam a·dokni ning·osa an·chingde District Council ine ra·achim. Indiba a·dok man·ani ja·mandode an·ching an·tangtangni Meghalaya a·dok man·ani ja·mande an·chingni dingtang dingtang council ong·katjok, KHADC, JHADC aro GHADC dakeming. Da·ode indakani gisepo, da·alo an·ching GHADC-ni ning·o ong·ba district ge·bonga donga, dakeming District Council ingipade nomenclature mili man·chajaenga, biming mili man·chajaenga, uni giminsa Territorial Council ine mingatenga. Unikode gittamgipa chingni point on·ade anti defection law ingipako on·ataha. Ia anti defection law-ara da·alo an·ching council-o nikna man·a. An·chingo dal·gipa council-o anti defection law dongjaeming. Ianggimin sal somoirango bang·en nikna man·a, an·chingni council be·grusmaia, political stability dongja ine agana. Jekon agangenchim ong·ode, ia EC rikgenchim ong·oba ua be·gruna altua. Uni gimin ia dakgipa niamko tarina nanggen, jean anti defection law-ko on·na nanggen, gipao chinga iko aganachim para 2-o in sub paragraph 6, uno clause D-ni ja·mano clause DA ingipako on·bo ineming. The disqualification of members of such councils on the ground of defection gipako jekon agangenchim ong·ode, ia anti defection law ingipako ian chinga ino ra·eko on·atengachim. Uniko election-ni bidingo chinga agana, election-o da·alo ma·mong sorkarini suggestion on·atgipaode, ia council-rangna election ong·gipa maibao State Election Commission ong·atgen ine aganachim, indiba chinga iko dingtangmancha agania, chinga iko aganiachim, paragraph 7-o chinga ia kattako jakkalaniachim, Autonomous Council Election Commission ingipako on·na nanggen ingipako, jedaka ong·ode ia Election Commission-de council-ni an·tangni tarigipa ong·gen. Ian chingni skangoni dabigipa separate electoral roll ingipani maiba ong·baenga. Separate electoral roll ingipani ja·ku de·baenga chinga. Unikode chinga bongagipao additional powers to the Garo Hills Autonomous District Council ian bilrangko on·dapatna District Council-na jekon agangenchim ong·ode ikora agri tax settlement-o pangchake da·iso agangimin dake ANBC, ANBC-B aro ma·mong sorkari aro a·dok sorkarini agreement ka·a gita dake. Bisongna on·atgiminara minor works in PWD, minor works in PHE, minor project in animal husbandry and veterinary, minor project in agriculture, minor project in weaving and sericulture, minor project in handloom and textile, minor project in minor irrigation, minor project in fisheries, role in tourism, role in JFMC, art and culture, registration of birth and death, rural and urban affairs, subject to provisions of para 2.2 and para 2.3 ine agana. Uno chinga iade indenba soi ka·gimin ong·ani gimin ia power-rangkode man·baigen, indiba un baksana chinga dingtangmancha dabi dapeachim extra power-rangko, jekai registration of caste, caste certificate-rangko council-o register ka·na man·na nanga ingipako chinga dabiengachim. Uno labour aro employment, maina labour-ko an·ching council-o check ka·na nangchongbotenga, maina unoba an·chingo nikgenchim ong·ode undocumented labour bang·manchaenga. Uni ja·manode land and revenue, library service, museum and archaeology. Land and revenue-de indenba ga·akna nangtelaiachim, council-ni jakon ong·na nangachim, indiba maidaken bisong land and revenue-ko on·atjachim. Da·o chinga iko dabiskaenga land and revenue-ko on·bo ine. Printing stationery, relief and rehabilitation, small cottage, soil conservation, sports and youth affairs, statistics, tribal research institute, aro industries. Iarangko chinga am·dapengachim. Uniko dokgipa point-ara chinga State Finance Commission-ko dabienga. Iko anga pangnan aganna ska, ia State Finance Commission-ko ia ANBC-rangming soi ka·grikaon ma·mong sorkarin nigrikeming, namen chanchiming State Finance Commission-ko recommend ka·achim. Da·alo ia State Finance Commission-ra dakgipa ong·a, jen Consolidated Fund of India, jen India-ni tangka chimonggipa uko state ge·prakna bisong watmitingo, an·chingna state-na jeba tangka sokbachim uko state ba council-rangna watskana ga·akachim. Indiba ua tangkarangko watna ga·akna gitara ia State Finance Commission dongna nangachim, uasa review ka·genchim, council-na baita tangka tikanggen, baita tangka tikangjok uko review ka·anide ia State Finance Commission-ni kam ong·achim. Unasa chinga iko dabienga, jen ia State Finance Commission-ko ta·rake functional ong·atbo, un baksana ia State Finance Commission-ko ADC-rangchi ba ATC-rangchi jekon agangenchim ong·ode autonomous council-rango discuss ka·chengesa, bisongni consultation, bisongni rairangko man·esa, iarangko governor ba songna man·gen ingipako chinga maiba dabiengachim. Unikode accountability and transparency of the GHADC to ensure transparency, accountability and transparency ine agangen ong·a ong·ode, da·alo ia State Finance Commission-ko songgenok ong·a ong·ode, council-ode tangkade bang·e sokba man·chagenok. Mainaba tol·aina da·alo PMGSY dakgiparangba, MGNREGS dakgiparangba, iarangde council-ni gita tangka re·bana nanggipaраngsachim, indiba da·alo iko state ra·seke donga gita dakenga. State-nisa DRDA-ni gita iko kam ka·enga. Iko da·alo council-na on·atbo ingipako chinga aganiachim. Indimangba, ian adita tangkarang sokbagenchim ong·ode an·chingni council-oba an·ching ka·dongna man·ja, maina unoba revenue leakage ong·arangko niksima, uni gimin chera accountancy aro transparency-ko dakbo ineming. Ina chingni suggestion-parang donga. Skanggipa Public Accounts Committee-ko songbo ineming. Aro ia Public Accounts Committee-ni chairman-de opposition-nisa ong·na nanggen, jen elected MDC aro opposition-ni ong·na nanggen, aro ina puongiparangba opposition-ni MDC-rangsa puonna man·gen. Unikode introduction of finance rules in the GHADC in accordance with the Meghalaya finance rules. An·ching GHADC da·alna taltal an·chingosan ong·aigenkon, ia Meghalaya finance rules-ko tarigija, Meghalaya finance rules donggenchim ong·oba an·ching GHADC-de finance rules dongkuja, uni gimin iko introduce ka·bo, ta·rake introduce ka·bo ingipakosa dabienga. Dakeming introduction of service rules in GHADC, apsan daken service rules-ba dongja, service rules-koba ta·rake introduce ka·bo ingipako chinga seeming uiatengachim. Unikode introduction of Independent Public Service Commission in the GHADC or GHATC. The members of the commission shall not be lower in rank than a retired MCS officer of the state ine agania chinga. Iko agangenchim ong·ode ia Public Service Commission jekai MPSC, DSC dake dongachim. Ia gita dake council-o kam man·na gitaba dakgipa commission ge·sako nangengachim. Maina ingenchim ong·ode an·chingde council-o nikna man·enga bilongen political appointment bang·a, exam seen kam ka·engama, exam segijan kam ka·engama, badiaba EM sikchotna nangama, badiaba MDC sikchotna nangama, mamungkon uija, uni gimin ia Public Service Commission-ko chinga dabiengachim. Uniko chetgipao chinga repealing of para 12A, para 12A-ni sub para A-ko chinga repeal ka·na agania, maina unoba iara ia sub-para 12A-ora state aro council-ni bilrangko para 3, para 8 aro para 10-ni Sixth Schedule-ni bilrangko state ra·seke dongenga. Aro iko repeal ka·anikode an·chingni mama ada dakgiparang an·chingni jemangni a·selan da·alo ia amendment-ko ra·baengachim bisongni rake dabiani manchara ian ong·enga, para 12A-ko scrap ka·bo ingipako ia ANBC-rang aro ANBC B-rang ong·ani gimin ikoba chinga dabichakbaha. Unikode, re-empowering the governor to modify acts of parliament under para 12A B. Da·alo niatgenchim ong·ode skango an·chingni ia an·chingni niam tarina gita dake, assent on·na gita dake, an·chingo jeba niamrang dongachim uko assent on·na gita dake, state-niba ong·jamaina, council-niba ong·jamaina, ia gimikan governor-ni jakosachim. Indiba badiaba chasongo president-na iko bilko ra·angskaha. Uni gimin chingara da·alo agania mijao mangba jekai Forest Conservation Act dakgiparangko mijao ra·ange niachim, Mines and Minerals Development and Regulation Act inggiparangko ra·angachim, uni mangba uarangko president-ra ground realities-ko ma·sijaiming reject ka·ataia. Uni gimin chingara ia jean state-o donga chingni ground realities-ko uian dakgipa mandena on·na nanggen inggipa chinga governor-na ia power-ko am·pilenga. Unikode bon·chotao chingara introduction of separate state chapter for Meghalaya ine aganiachim. Ia separate state chapter-ko chinga para 21B-ni gita dake am·engachim. Mainanoba an·chingo Meghalaya state-de indakgipa state ong·a, jean gipin schedule areas-rangming bilongen dingtanga. Maina bisongchide pagipachikosa niamrangko, manede ma·chongrangko de·rika, aro man·gniba a·ako chiako gamjinko man·rikaniba pagipachinisa ong·a, indiba an·chingo Meghalaya-de indake ong·ja, an·chingde matrilineal society-sa ong·ani gimin bilongen difference donga ingipao ia special chapter-ko chinga Meghalaya-na dingtangmancha am·engachim aro uni ning·o an·chingni a·king nokmarangni bil maike ong·achim, ia gimikko talatgen chinga ia chapter-on talatna nanggen. Uni gimin chinga ia chapter-o talatanirangkoba aditarangko dakaha. Maharini ma·chongni bil maichim, ia maiba a·king nokmani bil maichim iarangko chinga talatanirangko daka. Uni gimin iarang da·o dipate chingni suggestions on·arang ong·a. Indiba ia final ong·kujaenga, chinga aro taridapna maikoba gual changarang donggenchim ong·ode chinga on·dapgen gipao chinga dongenga. Indiba jeba ong·china, chinga da·alo iko rake kam ka·angna sienga. Mainanoba ia Sixth Schedule amendment gipade iade Indian Constitution-kose amend ka·enga, aro Indian Constitution-kode indake amend ka·ramramja. Ia da·alo ia amendment maike sokba an·chingni A·chik jatni an·chipari bang·e pakanichisa da·aloba ia amendment-rang sokbaenga. Adita manderang siaha skango an·chingni adatang mamatarangni dakgrikmitingo janggirang bon·aha. Uarangni bitesa da·alo nakatbaesa da·alo an·chingna Sixth Schedule amendment ong·baenga. Uni gimin an·tangtangna krenge niamrangko tarie ra·na nanggen. Unimangba ino mingsa problem donga. An·chingni state government-ba uchi centre-na recommendation-rangko on·na nanga. Uni gimin chinga rake kam ka·anggen state government-koba mol·molna, jedaka ong·ode chingni ia suggestion-rangko state government namen ra·chake centre-na forward ka·china. Iasan ong·aia chingni da·alni meeting-de. Daimang chinga ANBC-ni aro ANBC B-ni manderangba agananga, chingni points-rangko chingaba nigen, na·songni points-rangko salsa salgni somoi on·bo. Chingaba namen nikia da·o dipate, indiba baita feasible ong·gen ong·jao, uarangko chinga niming chingaba chingni demand-rangko napatgen ine aganangaha.